Usa na usab kanindot nga laaganan dinhi sa Barangay Tagbawbo sa sitio Magungahon, Island Garden City of Samal. Diin sakop kini sa Kaputian District. Mao kini ang gitawag nga Magungahon Falls nga nindot kay liguan ug bugnaw kayo ang tubig. Onya manglaag na puta mga angkol ug idol nako diha, diri na puta sugod sa Babak District. Asa pa man ta magsugod nga taga Babak District man taw nya mao man ni ang dungguanan sa Piribot, so diri kita magsugod. Ang atong laagon day karon mga angkol mao day kining usa ka Magungahon Falls dito sa Tagbawbo. Onya kinagihan naman nato ang round ball, so saka na ta diri sa Mambong, abot na ta diri sa Mambago. Mao ni siya ang Barangay Mambago nya sulod na ta ani pa dulong na ta sa crossing Piña Plata. Mao ni ang crossing Piña Plata, liko lang ta sa tuo kay padulong man na siya palengke nya saka kay katong target padulong man ta og Kaputian District. Mao man natong target karon, pero dili kita maabot sa sentro sa Kaputian kay muliko man ta sa crossing Tagbay. So napa man taron sa Piña Plata na nata sa crossing kaning crossing ta sa Old City Hall. Ang sa wala na Old City Hall, ang sa tuwa na padug palengke. Tuyok na pud ta, abot na to diha sa unahan kay muliko man ta na sa wala. Street lang ta na kay maagyan man na to diha ang kanaang Freedom Park sa Piña Plata. Unya ang unahan ana niya mao naman na ang kanaang gitawag og palengke nila. Unya mao na ni siya ang Binuling, saka na ta sa Binuling maagyan mao man na diha ang crossing padulog hagimit nya kani crossing padug Sanusi. Ang tuwa na Sanusi ang street ana mao ni atong diretso padulong ta og Kaputian nga dalan, pero muliko man ta ana ta Del Monte. Kabot na to sa Del Monte usunod ana niya kay kanaang Tagbay naman na mao na ni ang likuon sa Tagbay. Niliko nako pasulod nako padulong sa Tagbay kay kaning dalana Tagbay ug Umbay man ni. Unya kita street man ta Umbay, abot na sa naagita aning Del Monte National High School. Unya street ta sa unahan na pagabot sa na mao siya ang crossing kanang sa wala Tagbay kaning street mao ni siya ang Umbay. Street lang ta ana kay ang sunod anang Umbay mao naman na siya ang Tagbawbo. Moagi pa ta og kani ang Buhangin. O naa na ta, welcome Umbay na ta, sulod na ta sa Umbay, ang Barangay Hall sa Umbay ug kaning ilaha diring simbahan kanilang Birhen sa Fatima. Mao ni ilang simbahan dinhi sa Umbay nya mao po ni ang patag nga katugi tamnan og mga humay. Onya agi din ta anin dragon fruit. Onya kay nakaagi man tag dragon fruit, shout out sa taanin niya. Okay, shout out ko sa akong followers, Marvin Bacalares. So, thank you kay Idol sa pag-follow nimo. Onya downhill na ta. Abot na ta aning Magungahon Falls nya sulod na ta ani maong gitawag ni siya og Magungahon diring lugar kay usa din ni siya ka sitio diri sa Barangay Tagbawbo. Mao ni ang atong makita nga mga overlooking bago ta moabot didto sa falls kay ang kanang kilid diha mao man ang agianan panaog sa ubos. Aduna maguna day gibuhat nga murag hagdan nga kana ang gikanalan bagi kankan nya murag hagdan kana nya nay gunitanan kawayan. Dili jud kay ingon nga 100% stable ang kawayan, ikaw na lay mag-adjust nya. Dagko day kay mga kahoy diring lugar di ay. Kung adunay mga dagkong kahoy simpre bugnaw jud kayo kay mao man gud mo filter gud sa init nya samot na kay nay tubig pud mo samot kabugnaw ang tubig. Onya shout out po day kaning kakuyog nako nga nakasabay mig panaog padulong sa falls. Salamat kay sa inyo sir, mga sir. Onya naabot na jud ko sa Busay, nakita na jud nako ang unsa ka habog ug unsa ka kusog ang tubig. Nindot jud kay ang mugna sa kinayan nga dili jud masundog sa usa ka tawo. Mo nang ato adyong magpabili natong tagline ang kinaiyahan atong ampingan para sa sumusunod nato nga mga henerasyon.